Dans la chambre. Là. J'ai hâte de manger le... Non, c'est comme Picasso, il dessine. Que Picasso, il dessinait comme ça. Il dessinait le visage comme ça.
Quoi? Tu pars dans la pureautant? Oh oui, tu vois, j'ai prévu le dispositif d'enseignant. Vu sur les tours au refroidissement, 2 centaines pour les visiteurs. Surtout la place très grande. En revanche, puisqu'il a sorti de ce mini-frigo, il est plein de mini-coca. Vous avez la gérante du lanceur. J'ai fait survivant pour ça, et j'ai perdu pour qu'il avec un accent pas possible. C'est qui? Alors pourquoi tu fais pas quelque chose contre ça? Hein? Qui a dit ça? Moi? Oui. C'est qui, toi? Je suis ton ambition. Comment ça se fait que je t'ai jamais connu? Tu as été baïonné par 30 ans d'attaquer et d'alcoolisme. Allez, Robert, Kibor n'est pas meilleur que toi, il est juste mieux habillé. Je pense que c'est la vision que c'est la chose la plus ambitieuse que j'ai jamais dite. Les mecs, il y a quelque chose qui va pas dans ma façon de m'habiller. L'article représentant de commerce en 1953, et vous, un mec, tu vois, un peu trop de décolleté. C'est de la moralité sans ticket de transport. Je sais, mec, les gars font tes vêtements démodés, ils te font démolir Je l'ai mis pour des bretelles. J'entends des bretelles. Ah, tu pars, enfin, un bâton. Mais aussi, c'est aussi les démonteurs. En parlant d'expérience unique de sa vie, j'ai cru comprendre que vous aviez une anecdote fascinante sur votre séjour à Basra. Le bien du bien été converti peut être magnifique et bien comporté. Ma berceuse était et lui, sachez. J'étais dans la lettre d'amitié de remporter, je me souviens pas de lui. Je me souviens même pas de ce que j'ai dit au début de cette phrase. Tout le monde était calme. J'étais pas le bien était par Il était à la main. Celui de l'Amérique. Pour moi, c'était juste un jour de plus au bureau, sauf que ce jour-là, le bureau était un engin amiral couleur, tout une rote et un expulsé. Alors, j'ai empoigné mon chalet et j'ai vu poser cette de blessé sur le carreau en train de couler. J'ai écopé avec mon casque et je l'ai ramené à la maison. Ça m'est jamais arrivé. Vous, les anciens combattants miracles, vous râlez toujours. Ça m'est jamais arrivé. La température est de 60 degrés. Le spectacle de c'était Raffalard. Les objectifs américains ils sont toujours incompréhensibles. Ici, Delwoodman, avec ses valeurs d'excuse. Vous savez, nous, les journalistes, on n'aime pas ces anecdotes par les projets. C'est ce que disent les femmes modernes sur le vénal. Non, je n'ai pas fait, c'est ça le problème. C'est pourquoi moi je viens regardant le pistache comme s'il était grec. Je regrette d'avoir à vous dire que toutes ces années, toutes les choses intéressantes que j'ai faites ne sont en fait que des mensonges. Je n'ai pas bougé à l'hypothèque. Je n'ai pas pu permettre de mourir, ni depuis le film, que là-dessus, maintenant que je me suis excusé, pas très mal. Mince, je crois qu'il me faut de nouveaux vêtements. Il est temps pour moi de porter l'image d'un homme puissant et indépendant. Tu m'en as dans les boutiques après l'école? Bien sûr, et après ça, tu pourras te faire je sais pas, Titi, je suis toujours heureux de faire provisoirement des toits. Alors, ça fait 3 heures, ça permet à ma mère de veiller à ma santé 24 heures sur 24. Mais non, je vais trop excité, tu vois, c'est bien que l'aide. Non, maman, tu vois, mais il y a des gars qui mettent des enfants à garder, moi. J'adore après Il y a ça. des gars qui sont rire, ils sont hydrogénés, mais c'est aussi des trucs à le faire. J'ai partagé un bonbon avec Lisa, c'est presque un baiser. Moi j'en bats des Lisa. Personne n'en bat des Lisa. Je pense pas qu'un bonbon puisse me donner des petits ossements, bravo. Mais laisse trouver que parce qu'il est un bon train des bonbons alimentaires. Et on a le fait de donner dans l'alimentaire. Mais c'est sûr, madame. Je me rappelle pas les paquets éducatifs, c'est pas agroalimentaire. Non, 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 regarde. That town is a lonely town. A lonely town. Vous avez beaucoup de chance, madame. Vraiment? Même le par un t-shirt? C'est excitant. Mon mère a commandé un vêtement. Mon mari a fait sa parole. Qui me comprend? Merci, madame la choucroute sur la tête. Ah, intime mais hétérosexuel. Ah! Et les voilà, Jean-Marie. Mais qui a eu la même idée que moi? C'était pas mon idée, mais... Le film de 3 heures.
que les premiers chimiques, pour une fois, leur rêver important. À ce que j'ai lu dans ton journal, t'as vraiment raison. Il faut qu'on fasse analyser ces échantillons. Tu penses que ça fait en toute sécurité? Je crois que Yann n'est pas un problème. Faudra pareil que les cordons bleus pour cuire les gnocchis, plus un peu d'huile et à la poêle. Pas. Maintenant, On a donné un tas terrible. Je joue avec tout ça. Eh les gars, vous voyez quelque chose de changé? Impressionnant. Et les piquettes. Oui, j'ai pas dû lever aller voir le capeur et lui dire voilà un chef d'homme. Et de femme, parce que j'ai trouvé qu'il y a maintenant pas un chef. Tu donnes un sac, alors on va te faire un mois. Pour faire des tours de crête, nous avons là des drapeaux pour plein de formaldéhyde. Formaldéhyde, vous avez compris, ne pas absorber. Ok, ne pas absorber. Bah, absorber, manger, c'est le formaldéhyde, c'est du poison. Oh, ça aurait pas dire de bouffer du poison. Tu n'es qu'une excuse pour Krusty. Je suis pas allé surveiller pour Krusty. J'ai pas dit PD, William. Tout ça dans le futur. Écoutez, l'histoire ne nous intéresse pas. Krusty est notre plus grand star. Le formaldéhyde notre plus grand sponsor. Vraiment que je me débrouille après, donc. Bon, quel bon frère, bienvenue à Abyss. On est si occupé. Eh bien, l'occupation est bon sujet. L'occupation est bon sujet, mais qu'est-ce que ça veut dire? Je sais que les médias ont changé, mais ce violinier d'un pour de retrouver Sonic. Ok. Je pensais que je voudrais faire un sujet sur tous les parts de glace qui existent de nos jours. Elle est pas mal, vraiment. S'il te plaît, on se prie, on vient de faire ça. Les amis, vous êtes tous vivés. Même ces 4 jours ont été super, merci. Messieurs, je vous propose de conclure la commission. J'ai quelques suggestions là, dans ma poche. Vas-y, le maire, ouais. Hein, elle pour Lucie. Eccola, abbiamo le 70 vocalistiche di oggi. J'ai failli que ça vous plairait. Non, c'est moi che vous devriez avoir des étages de l'espoir de la trouver. Ils en ont besoin en cas de crise. Je n'avais pas le goût là, monsieur. Ne cherchez jamais à vous améliorer. Je vais juste vous mettre mon pied aux fesses pour votre finance. Oui, monsieur, je comprends. Vous pouvez essayer pas trop salir ma nouvelle veste. Désolé, Nina. Bien joué, monsieur. Non, mais je n'ai pas. Tranquille. Qui veut commencer aujourd'hui? Qui veut? Dans 3, 2, J'ai servi à tout mon petit. Dernière nouvelle, je suis triste. Vous savez, je me laisse avouer, j'ai pas trop de mémoire constante pour les exercices d'élocution. Un flou qui fait mieux aux intuitions sans qu'on revienne ça, vous les êtes appelés une alerte. justement, j'ai fait. On trouve une base. Vous semblez inhabituellement penser que si monsieur peut vous répéter. Vous savez, je pensais à la finir avec le nouveau monde des médias, et puis comme, on va faire attention à plateau d'argent. Alors, vous avez sauté dessus comme la misère sur le monde. Je déclinais, comme dans le la chose pâteuse. Bernard, avez-vous une contribution à apporter en dehors de ce délicieux menu de maison? Pourquoi il fait ça? Pourquoi il vous rentre dans ce métier? Vous n'êtes pas remarqué le monsieur. S'il vous plaît, 2 jours, parce que j'ai authentique et encore plus, et plus rare que passer à baguette. C'est plus difficile à faire qu'un jardinier satirique. Mon Dieu, et vous direz jusqu'à ce que grand-mère a rappelé hier. Que commence la danse paysanne, plus un saucisson. Que cela dit. Allez, c'est pas mieux. Ça marche. Quelqu'un de la Nena ou du Fontaine? Oh, William, mais c'est pour lui dire, il est dans la ligne personnelle, à l'heure de près. Oui, mais j'ai été humilié par M. Paul, c'est vrai. Mais pour moi, c'est rien de plus qu'un contre-temps habituel. Et Homer Simpson n'est pas dissuadé par la preuve de film de costume, ça va partir un jour. Homer, j'ai un plan en 12 étapes, un peu de fait. Et ça s'appelle le plan en 12 étapes. Merci. Ah, c'est une opportunité! Je crois que tu l'as lu, Simon. Si, je ne crois pas que votre famille est ouverte à l'additif taxi. Oui, pourquoi vous venez m'embêter? Votre sucrerie est responsable de ça! Qui fait pleurer les docteurs? Vous me dites que la paralysie serait provisoire. 5 ans au plus. Sérieusement, voilà, je peux se nulle part de toute façon. Il me semble que ce clone n'a pas pu formater l'idée. La vérité, ce n'est quelque part dans la
Et si on a mis une banane? Vous voilà de nouveau au top. Et maintenant, notre rubrique mensuelle qu'on a appelée Questions sérieuses. Comment avez-vous débattu ce sujet d'émission? C'est amusant. Je vais dans un bâtiment, Sam. Il va vraiment contribuer tout gagner de notre histoire. Mais je ne demande pas le dernier journaliste à qui je pourrais fier qui est ce bizarre de Charles Courage. Le bâtiment, Sam, c'était maternel. Mais bon, si je suis là, déjà, c'est ça le plus mérité que je se canapé avec moi. Mais parce que je ne m'en plus de l'avant, ça veut dire que je l'ai bien fait, ou plus du bien. Est-ce que ça suffit? Non, mais tu plaisantes, t'as plus d'entraîneur d'Hollywood. Ton nom est au général, c'est pas mal chou. On devait me dire que c'est ma dernière émission comme présentateur sur la chaîne Impossible. Avant de partir, je voudrais me libérer de certaines choses que j'ai sur le cœur. Je suis sorti avec la fille de Kent, la grande, bien sûr. Est-ce que tu as fini? Restez des cheveux encore, Kent. Non, je n'ai pas de bien antenne pendant 6 semaines, n'essaye de la torture. Parfois, je regarde des vidéos et on dit non, c'est des plus bien, plus que Peter sur le bras. Allez-y, reprenez votre fauteuil. Faites-le, faites-le mieux. Ce soir, mes chiffres numéros sont 6, 17, 42, 45 et 83. Je suis de retour. Parce que l'Amérique fait tout en avance. Il va vite. Qui est le gars qui m'a ici? Tu vois de la braille? C'est bon, bien. En réalité, nous sommes génial. Je vais inviter nos amis, ils ont fait des convertissables. Oui, alors on a décidé de former les cadres futurs. Une solution. La faire. On s'en veut, j'adore. Oh! Ça, c'est fini. Le vrai vengeance, c'est vrai. Pour l'instant, on dirait des mini patates. Ah, je pensais que quelqu'un faisait ça. On a les intentions d'être une dans la nature, et bien vous, la nuit avec un irrégulière d'attachement, et notre chasse, qui continue qui s'appelle Bobo. Votre attention, Cassandre Annie, comme vous le savez, je possède tout le restaurant. On continue à lire ce mec. Pour vous faire oublier que vous avez des envies, responsabilité de la taille sommatique et à mort de nos charmants vendeurs. D'abord, on va t'en oui, Maintenant, on parle de chaque artiste à la télé pour concourir comme son champion. Vous allez voir quand vous êtes dans sur la table, c'est comme un pratique, il y aura une journée de plaisir à partir de complètement Tu viens de mourir. Il appelle Omi, suscite un entraîneur. On a décidé d'autant que vous pouvez en connaître deux fois. Il dit que je peux pas, t'as quand même fait déjà des centaines de films avec des personnages comme moi. En plus, je peux m'arrêter du jour au lendemain, comme tous les